Lelo Panyaso Voice Box Aboni Kalindo owanyadila mango the DC President ukuchita Malawi First the People First akulankhula nkhani zawo makamaka zokhudzana ndi migwirizano ya zipani zotsutsa pamene tikonzekera chisankho cha 2025. Mulankho kwawo lila Aboni Kalindo kuti Amalawi musapusitsike ndi anthu andale azipani zotsutsa akamena kuti akukambirana za mgwirizano kuti kumeneko zimaza kuti ena akakambirana za mgwirizano enanso akumapatuka kumapita kumapereka zinsinsi ku chipani cha Malawi Congress Party ndipo iwa akunenetsa kuti Amalawi mukhale tcheru kuyang'ana ku chipani cha Kokopina chimene chikupanga mgwirizano kusidwa apa ndi chipani cha Tambala Malawi Congress Party AMCP ndeti mati atonda Malawi tikhale modzi pompano Panyaso Voice Box kuti ubale wa chipani cha Kokopina ndi chipani cha Tambala ukuyenda bwanji ndi akamaliza Aboni Kalindo musangochoka mutiuze maganizo anu conversation below pompano Panyaso Voice Box. The DC Mama wa lero pa 7 June 2025 ine ngati president wanu wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi ndimati tiyambe ndikupepesa maliro amene atichitikira muno muziko makamaka kubanja ndi achibale wonse akunyumba kwa a Joyce Chisulo amene anali deputy minister wa local government ndipo atisiya dzulo atadwala nthawi yochepa. Komanso nditengerepo mwayi limodzi ndi inu Amalawi tikapepese dziko lonse la Zambia azibale athu amene ali muziko la Zambia chifukwa chotaya mtsogoleri wa chinamba 6 wa dziko limenelo a Edgar Chagwa Lungu. Tiyeni Amalawi tiphunzire kukhalira limodzi makamaka munyengo ngati imene yazovuta. Tiyeni olo titasiyana zipembezo, titasiyana mtundu, titasiyana zipani, koma ikafika nkhani ngati imeneyi tiyeni tiphunzire kukhalira limodzi. Izi zandikhuza kwambiri poganizira kunena kuti dziko la Zambia ndi dziko la Malawi anthu ifeyo ndife amodzi. Ngakhale kuti maboda amaterekanisa koma ifeyo ndife amodzi ndithu. Chimodzimodzinso a Joyce Chisulo kwawo ndi ku Malawi konkuno ifenso ndife Amalawi. Tiyeni tikhalire limodzi munyengo imeneyi tilirire limodzi tikhuze imfa zimenezi za amayi Joyce Chisulo olemekezeka komanso Edgar Chagwa Lungu amene ndi president wa chinamba 6 muziko la Zambia. Ndipo mizimu ya anthu amenewa iwuse mumtendere. Ameni. Inetu pena ndimazaoneka ngati wachamba, ndimazaoneka ngati wamisala, ndimazaoneka ngati wakokeni, koma kwa amene amandisatira amatenga nzeru zimene ine ndimanena. Funso nkumafunsa lero nkhani zathu zikulu za lero kumafunsa kuti a opposition mwaziona. Ndakhala ndikulira nthawi yonseyi, ndakhala ndikulankhula nthawi yonseyi, inu tazukani inu a opposition. Anzanu awa MCP ndi meki akukutakatani. Anthu amenewa ali ndi program yofuna kubera zisankho koma ine ndinkatengedwa ngati wachamba, ndinkatengedwa ngati wamisala osavuka amene amangolankhula zinthu zopanda nzeru chifukwa chosaphunzira. Lero mwaziona zimene akupangani sopano wakupangani Anabelo ndi anzache. Lero mwaona zimene akupangani sopano wa MCP. Ndiye funso nkumafunsa kuti kodi mmene akana kunena kuti audit kulibe, kodi zisankho zimupanga nawo kapena simupanga nawo? Chifukwa tu munthu sumalowa competition ina iliyonse usakuziwa the rules ya competition iyo. Fache competition ina iliyonse imakhala ndi the rules. Komanso mayenera udziziwa kuti kodi competition iyi ndi yachani. Tikamanena kuti munthu wakhala pansi ndi akukuza kuti tazuka tiyang'ane pa mpandopo pakhala iwepo pasi pamatako pakopo tiyang'anepo iwe ndikumakana uziwe kuti munthuyo pali chilipo chimene wachikhalira.
izi zikuchita kuonekeratu kuti zisankho kuno ku Malawi kulibe, ndipo mwina inu a opposition mukanangochita declare kuti awina ndi iwo kapena ku Malawi kuno kukhale one party system. Koma ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti mukapitirira osalemba makalata ku mabungwe ku maiko ngati ku America komanso osapita ku khoti muzalira chifukwa anzanu ali ndi programu yobera, ndipo mu system umene muli nyasi. Ndibwerezenso kawiri mu system umene momwe muli nyasi. Ndipo ndikufuna ndikuwuzeni inu a opposition musanamizane kuti mukukumana ndikumakambirana za chani za ma alliance, musamale kwambiri. Zulo ndinalankhula nkhani yokhuza ma MP, yokhuza anthu azipani zosiyana-siyana ma members amene masana amakhala achipani chawo koma usiku amakakhala a MCP, amene amaoneka ngati ndi ya blue camp koma ayi asali omwewo, amene amaoneka ngati ndi a UDF koma asali omwewo, amene amaoneka ngati ndi a UTM koma asali omwewo, amene amaoneka ngati ndi a Ford koma asali omwewo, amene amazaoneka ngati ali ndi Joyce Bandayo koma akumupusisa. Chimene ndaona ine ku Malawi kuno, anthu ambiri andale akupanga zinthu zofuna kusangalasa mimoyo yawo, sakufuna kupanga zosangalasa Amalawi kuti Amalawi mavuto amene akukumana nawo achokemo. Ndipo ine ndakhumudwa kwambiri chifukwa ngati kuli anthu ozikonda ndi andale amene amasatira choyipacho, chifukwa Malawi muno, if the truth has to be told, ngati kuli mdani wa Malawi ndi chipani cha MCP. Ndipo sizinayenere kuti chipani chimene chiso chisankhidwe chilaweso mboma chikapitiriza chimene chikuchipasanso zaka zina 5. Ndafuna ndikuwuzeni kuti ku Malawi kuno anthu azavutika kopsa, ndipo izakhala ngozi ya ngozi zonse. Koma vuto la anthu athu azipani, anthu andale sakuganiza zonsezo, akungoganizira mimba mwawo, akungoganizira anawo, akungoganizira azikazi awo ndi azibale awo kuti azikhala ndi ndalama zapamwamwa. Ine ndikufuna ndinene chilungamo kunena kuti inu a opposition musanamizidwe kuti mukumapanga misonkhano yati ya alliance pali zipani zina konko, ndipo Amalawi mukhumudwa. Pali zipani zina ziwiri zikuti zikamachoka ku msonkhano wa alliance kuja ndiye zikumapita ndikukakhala ni msonkhano wena ndi MCP. Ndipo abale muzakhumudwa pa 16 pasanafike posachedwa pompano mukhumudwa, ndipo simukhulupirira. Pali zipani zina ziwiri nkhalakale zazikulu, winayo akupita ngati running mate, winayo akupita ngati osatira kwa wachiwiri kwa running mate. Zipani tu zimenezo zosusa zimene zinkanena kuti MCP ndiyoyipa ija, omwewo aona ndalama sakuona Malawi, omwewo akhulupirira kunena kuti iwo azidya bwino kusiyana ndi Malawi. Chipani chija ankachida chija lero akufuna apange nacho ukwati. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti uja amachedwa kokopina akukwatirana ndi tambala. Abale anga simukhulupirira, ndipo ndikutha kuona Mulungu wakundionesa usiku wandionesa zonse. Ndikutha kuona kuchipani chimene chikuli makankano kopsa, ndipo chipani chimene chingati sichisamala chizathera pompo chifukwa chinacho nchaching'ono kwambiri, anthu alibe nacho ntchito. Koma chipani chinacho kokopina zoona. Kokopina anali mkazi wokongola kwambiri, mwana wa nzeru, aliyese kumamukonda kuchokera kunsanje pakana kuchitipa, aliyese ndikumamvesa. Iwe Kokopina zoona waganiza zokuti kwakwatirane ndi tambala. Amalawi izi ndikunenazi simukhulupirira. Ndikuseka koma ndikulira muntima, kulirira ziko langa, kumulirira munthu wakumuzi, kumulirira munthu osauka, kunena kuti mwaganiza kuti lero sepano mukapange ukwati ndi a MCP zoona. Abale anga musanamizane kumeneko kumigwirizano yanu imene mmakumana ndi ati a opposition okauka, ena osiya opposition,
enawo ndi a mcp pakati pa usiku, ndipo zimene ziti zichitike m'Malawi muno sizinachitike ponse, ndipo amalawi muzadabwa, ine muzandikumbukira. Koma ngati mukufuna kuti zinthu zimene zizi zizayende bwino, amalawi chonde kumene kumuliko chonde musazavotere mcp. Komanso ndikupempheni inu ya opposition musamale kwambiri, muyang'ane maso anu patali. Pali ena chipani china chachikulu chimene chikufuna kuti chomwecho chisankhe president, chomwechonso chisankhe running mate muchipani momo. Ndi ena awa kukupina awa anyanyala akupita kuti akapange ukwati ndi uje ndi tambala, chifukwa chonena kuti apsya mtima atafuna azango apasa uministala. Kodi tukuli kuzikonda komanso kuli kunamizana ndi anthu opemphera. Anthu opemphera ena ndi amene anapita kwa munthuyo wamkulu wa chipani chinacho nukamunamiza kunena kuti muzayende nokha. Anthu opemphera, anthu si onse amene mmaona atavala makorona ali opemphera, si onse amene mmaamva atanyamula baibulo ali opemphera. Anthu enawa ndi afiti, anthu opemphera enawa ndi asataniki. Ndipo inu mukumbukire bwinobwino kunena kuti zinalimonso mbuyomonso nayenso malemu Saulo Chilima ankadalira anthu opemphera. Nde muzifunse kuti atadalira anthu opemphera amene ankamulangiza pakale pano pa Saulo ali kuti. Iwe kokopina ukapanga masewera nawenso zako zizada posachedwa pompano, chifukwa wani zikudera kuchipani kwako komanso zizakudera pa umoyo wako. Chifukwa uyu amachodwa tambala wotampasa chimanga thumba lonse kuti azitani azidya, siku lina aza kujompha. Ndipo tambala ali ndi mphamvu kuti akhoza kukunyamula iweyo mmene alili muja ndikukuponyera kung'ona. Koma popeza amalawi ambiri simmamva, andale simmaphunzira, cholinga chanu mukufuna kunena kuti nanga fitipange bwanji kuti mimoyo yathu iziyenda bwino, kuyiwalira amalawi. Lero mukunyamuka kukayenda ndi Yudasi. Izi ndiye ndi chilungamo chake, ndipo muzakhulupirira, muzakhumudwa. Amalawi mutamva kunena kuti agwirizana sopano kokopina akukayenda ndi tambala. Ine muzandikumbukira, muzandilira. Koma ziwani kunena kuti kukubwera nkhondo yoopsa, ndipo anthu ambiri aluza miyoyo yawo chifukwa chisankho ichi. Wina afune asafune chikhala cha magazi, akufuna akakamire mpando ngakhale asakufunidwa. Ndipo anthu ena alendo ena abwera muzayang'ana ndi diso la kumawa, si alendo wamba iyayi, abwera kuzasiriza babokosilo kukhoma misomali ya 6 inches kunena kuti zivute zisavute pa 16 September MCP kufuna ikakamirebe mpando wa president. Amalawi apitirizebe kutani kuvutika. So kairo a opposition yambiri amenenso enanso akuchokera muchipani ngati cha DPP amene ali mkatikati momufuna kumusinga president wawo, ali mkatikati momunamiza president wawo. Ndipo siku lina inuyo muzandikumbukira. Iyi ndi nthawi imene ya opposition ngati DPP mukana zizimuka pa bedi yanu imene mukugonayo ndikumakhululukirana. Palibepo permanent enemies in politics. Ndipo iyi ni nthawi imene mukanayitanizana nonse amene munali mu DPP nthawi imeneyo, including kumuyitana uja amachedwa Nankhumwa. Koma mwinatu Nankhumwa yo amafuna kumakacheza kumeneko kuti akhalebe kuchipani chimene chimugwire naye ntchito. Koma kuli manjanjawidi ena amene nkhani yawo ndi yansanje basi, amene amamuuza even ngakhale APM kuti bwana osazamuyitana so mwana ameneyo. Kuli akulu ena kumene koko ansanje omanguyang'ana zawo basi osayang'ana za ziko, kufuna kuti mwina president yonso azamulande upresident wazakhalepo iwo. Nkhani tundi imeneyo kuwaona tayitanisa ni sonkhano kulizi akufuna sonkhano aziyenda APM yekhayo, kuwauza kuti tapangani misonkhano yanu ku PP ku ali kulizi ati koma ndi a vice president akufuna Joyce Banda azipanga misonkhano yekha. Nzodabwisa kwambiri kuti kuli anthu amene ali ni makobiri muzipanimu zawo zosusazi koma samapanga misonkhano. Amene akupanga sonkhano kumene kukamva ku DPP ko ndi Gangata yekha. Kwaona ena wayi komanso chikoka alibe. Kodi mango sankhanirana ndalama kapena chani? Zinangovuta tu akho zinangovuta
koma iwo uja anali ndi grace komanso anali ndi chikoka. Mukanakhala kuti munali ine ndikanakhoza kumuyitana nkhumwa uja ndikukhala naye pansi ndikukambirana naye, tiye tigwirire ntchitoyi, nkhani ndiyowombosa Malawi, nkhani si ya nyumba mwanga. Vuto la kuno ku Malawi anthu amayang'ana za iwo sayang'ana za ziko, anthu amayang'ana makobiri awo sayang'ana kuvutika kwa Amalawi. Mmene akuvutikira Amalawi lero si nthawi so yokuti anthu azikachezanso ndi MCP, chifukwa MCP ndi mmene sakufunidwayo, koma oyipayo amene akuoneka kuti waononga zikoyo ndi amene akuthamangiridwa. Ndatitu kokopina akukwatirana ndi Tambala pasanafike pa 16 Seputembala. Boni Kalindo. The DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T.A. Mabuka. Mulanje, Malawi. Southern Africa.